Guys, finally अभी हम लोग नया मोबाइल लेने के लिए आया है। तो मोबाइल तो ऑलरेडी सेलेक्ट हो चुका है, चॉइस किया, अभी पैक कर रहा है। तो मैं आप सबको दिखाऊंगा, ठीक है। ये वाला मॉडल है, ये 20 से 30 उसका अंदर है, 20 टू 30,000 उसका बीच है। ये 25 का मिलेगा, ये 22 होगा, ये 17 होगा। आपको जो चाहिए यहाँ बहुत अवेलेबल है, देख सकता है। इधर भी है। ये तो गैलेक्सी। मोबाइल का दुकान है, ठीक है, अभी अंदर है। देख। देखो, पैसा pidom lo dei. हाँ, उसका है। पैसा dopik jo ho. तो गाइस, आज हम लोग एक नया मोबाइल लेने के लिए आया है। तो अभी ऑलरेडी मोबाइल तो सेलेक्ट कर चुका है, ये है। ज़्यादा नहीं है, उसका प्राइस है 26,000 का है। उसका Realme 15 है, उसका 5G, battery mAh है 7000 है। उसका कैमरा है 50, बैक कैमरा 50 है। तो अभी एक्चुअली ऑलरेडी 6000 तो ऑनलाइन कर दिया, अभी ये कैश देने वाला है। अभी देखो, ये मैम और सर को देने वाला है। ठीक है, दे दो। ठीक है सर, अभी कौन सा? तो मोबाइल तो यही है, अभी खोलेगा, ठीक है, आप लोग के सामने कैसा होगा, कौन सा कलर होगा। देखो, अभी मैम ये हमारा मोबाइल, नया मोबाइल मैम यहाँ अभी सबके लिए दिखाने वाला है। देखो। एक OTP आएगा। Okay, okay. 500864. 500864. Okay, thank you. Okay. देख लीजिए, उसका वाइट कलर। ठीक। White colour, pure white. ठीक है। तो गाइस, आप सब भी आ जाइए, यहाँ बहुत बहुत सारा मोबाइल है। वीवो है, सैमसंग है, ओप्पो है, आपको जो चाहिए इधर अवेलेबल मिलेगा। Hello don atum, pini enam aphone abangke Realme 15. Lapen aphone abangke lahenlo ho. Phone abang lahenlo don atum ya. Pini avan tempered glass nanglogailo, lapen cover nanglogailo, lasi aphone abang engde actually kedo he neli along. Labangke ne piso aphone he dei. Labang ne piso aphone lo. Pen la abangke pini kevan aphone lo. Lapen la tame neli phone he ho. Lata aphone kedo. Si pini khorcha lalo lapen laso logot la pini box ta chovan lok ho offer pu. Jo la. Laso box isi lo lapen logot te jo la lang chopar-om aphan he dei. La tame vanlo. Lasi pen dolang. Logot te kopilo. Iron jo. La iron he dei. La iron ta istri pi aphan pu, la iron ke la lang chopar-om asa, asa chopanai aphan lapen la box. La tinta pen abang offer amat he dei 1800 lo. Pen la mobile abang 26,000 la abang. Mobile ke lahenlo don atum. Pini avan 26,000. Si lahenlo penang an sodak neli tangka khorolo don atum pen. Arnisi abangke hem asor pen pu mobile lang-o mati banghini ta. Pen mek safety aphan pirthe ke mek henlo kenangsot abang aphan ke mek jongsi ave tangte, kecharji aphan kedamji aphan kasiksak do pusi. Mobile tame neli ta mobile to chosma tame nelitum cheselam damlo. Labang ne piso aphan lo don atum. Lapen labangke neli chosma lo. Lasi a chosma ador abang ke la ko-an lo, 9300 laso chosma abang ke. Laso arui abang penang an neli tangka khor lo don atum. Athe jo laso chosma hedi ho. Laso chosma tame sunglass no kedam gari vek mati neli ke la dukbet kado safety aphan pu. Labang 1050 rupees laso chosma abang ke ho. Lapen neli paklang thupo. Laso chosma abang ke 1050 rupees lo hedi. Pen labang ke power mati ho. Labang ke kelang si langno dak chodon atum ador sopik, 9300 laso chosma abang ke. Si penang an khor lo don atum non lo nasi. Lo tangka abang ke monit akai along ke klem bom, vang bom dam bom po don lo kai dam lasi. Laso week lok neli tangka khor si 40,000 lo don atum. 40,000 laso si lo gari jangthu kado kachethai han kado kave kenam ke 50,000 above lo so achiklo tangka kedam lok si lasi. Lahen don atum yo, nanglitum aphan isi birta keme, neli la phone kimi anam er lo, lake nanglitum aphan vlogs neli keselamji aphan, YouTube video keselamji aphan, lasi nanglitum video keme lang longpo. Laso video pen la non en bom aphone abang ke Realme 7 mati don atum. Lake ha, Realme 7. Si laso a video pen abang ke pini si la kepajut lo, last lo, la next pen abang ke la Realme 15 pen abang si lang longpo. De, lapen la hem, la neli chor phone abang ke pini ho, Vivo, Oppo 20, ko-an miyong ta? Buri. 2020 labang, Oppo 2020. Lapen labang ke lata pini he ho. Labang ke Infinix. Keban thektik lo don atum labang Infinix. Sitame lata pakka lang dei, thengno ne lang. Jo. Labang Infinix la tame neli phone lo, labang ke non neli hem damlo tangte, neli pu aphan pon pinet po. Labang Infinix. Lapen labang ke neli piso phone, Oppo. Lapen labang ke non neli phone Realme 15. Si phone abang ke charta lo he, non neli logot do lasi. Pini a video abang ke lasi pejut pon kok pa don atum lasi nanglitum jongsi kelang pen ning kangsam pu tangte like pitha lapen nang share pitha lapen comment pitha. Lapen kenangsot nai ke hala neli channel along hadi subscribe ave pinang nang si kanghon pen la Bolon Pumyang YouTube channel along abang ke subscribe vek tha kanghon pen. Then next abang ke la mobile kimi pensi nanglitum aphan video neli nangvan pipo tangte. Pini a video abang ke labangsi ington pon kok pa don atum. Ington pon kok mane neli non asapso dei. Ok tun jo. Ok lang bori. Atum yo, ok dei. Ilin lo, mehet ne chu-en dam 350 labang ke non cooker pen first up-et lo. Up-et long ke non abang ke dak abang ke bhaji thupo, ketun thupo pulo don atum yo. Si yo, itum kitchen room adon, arong dopik asap seven ma hadi. Yo, itum kitchen room lo hathe, penang so banghini ban me don atum. Hem asor abang yo ne piso ketun lak lo dei. Yo, ok kor long lepo. Don atum. Pini a video abang labangsi kejut lo don. Pajut lo don atum. Bye bye, love you all. Jai Hind, Jai Bharat. Bye bye. Tata.